saya Gilang Aditya di channel Raditya Gaming. Sekarang kita akan membahas cara cek shop menggunakan Lulubox. Sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen di kolom komentar ya. Selamat menonton. Saja dulu ya guys ya. Kita kembali lagi langsung download aja ya guys ya. Izinkan. Kita langsung buka. Coba apakah bisa. Selain ki golem lah. Kita tunggu beberapa saat lagi. Wangi so kendali ke selim merah. Guys, sudah guys. Kita lihat 2008 Januari. Oke. Langsung aja apply. Movies.
Wow. Nge-lag guys, nge-lag. Sorry nge-lag. Wah ini kok gak wayahe. Wah ini untung cip. Wayahe. Wayahe, wayahe. Udah guys ya, langsung bunuh aja guys. Skor pertama saya, wow, jangkrik. Uangnya apa ini? Iklan apa ini? Iklan apa ini? Gak jelas. Apa perah? Ini iklan apa ini? Skor saya 3.303. Ya guys, uangnya guys, uangnya banyak banget. Langsung auto beli dulu guys. Beli. Guys ya. Ayo guys ya. Ini udah dibeli semuanya dibeli. Ya udah gitu guys ya, itu saja pengetahuan dari saya, dan silahkan mencoba ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.